Dëst Joer ass ons 50. Bazar an dat ass schonn eng grouss, e grousse Gebuertsdag. Mir si lo zu Lëtzebuerg am Fong eng richteg Institutioun ginn. D'Leit kennen ons alleguer a se komme gär, souwuel Lëtzebuerger wéi och all Nationalitéiten. Lëtzebuerg huet jo ganz vill verschidden Nationalitéiten, déi all hei zesumme wunnen an dat gëtt eben dat, de spezielle Charakter vun deem Bazar. Lëtzebuerg ass jo u sech d'Gaaschtland vum Bazar International a mir als Land sinn natierlech ganz houfreg, dass mer all déi Nationalitéiten, déi bei eis zum Deel liewen a wunnen, och hei um Bazar vertruede sinn. An dofir musse mir als Lëtzebuerg natierlech och e ganz schéine Stand hunn, fir jiddwereen och häerzlech wëllkomm ze heeschen, net nëmme bei eis am Stand, mee doriwwer eraus bei eis am ganze Land. Ich finde es sehr schön, dass wir in Luxemburg sehr international sind. Und jedes Land kann sich von seiner besten Seite zeigen und wir versuchen das auch. Und wir versuchen als deutscher Stand hier ein bisschen die deutsche Tradition zu zeigen. Und deswegen und das ist eben das Schöne hier, dass jeder Stand was ganz Typisches aus seinem Land äh, präsentieren kann. Wir werden bis zum äh, Schluss vum Dag hat tësche 25.000 an 30.000 äh, Leit hunn, déi äh, op Besuch komm sinn. Mir hunn iwwer 60 Stänn dëst Joer vu méi wéi 53 Länner, déi all matmaachen. An jo, wéi Der gesitt, ass ganz vill lass. Si verkafen all hir extra Produiten, déi se importéieren dofir an och ganz vill z'iessen an ze drénken. Et si ganz vill verschidden Nationalitéiten hei a vill gutt z'iessen. Et richt immens gutt. Ech hunn nach net alles gesinn hei, mee ech man awer an e puer Tier ronderëm an. Die Stimmung hier auf dem Basar ist herrlich. Viele Kulturen zu anzutreffen, alles freundlich und nett. Kein äh, Stress, man kommt überall wunderbar durch noch. Das Essen ist fantastisch. Und es ist einfach herrlich auf dem Basar hier zu verweilen.